Saluton al ĉiuj partoprenontoj de la unua verso, virtuala Esperanto-instruista renkontiĝo de Suda Ameriko. Mia nomo estas Daniel Cotarelo Garcia, mi loĝas en Bonaero, Argentino, kaj mi estas kunlaboranto de programo Mia Amiko el Brazilo por la instruo kaj disvastigado de Esperanto, precipe interparolantoj de la portugala lingvo. En mia renkontiĝo mi prelegos pri la celoj, agadoj kaj atingoj de tiu programo. Mi atendas vin.